Amin. Wa yushtaratu lan den syaratake fiha ing dalem sholatil mayyit. Lan den syaratake fiha ing dalem sholatil mayyit apa syurutus sholati pira-pira syarate sholat. Apa syurutus sholati pira-pira syarate sholat. Alasane li annaha krana sak temene as-sholatu 'alal mayyiti. Li annaha krana sak temene as-sholatu 'alal mayyiti iku sholatun sholat. Karena termasuk sholat. Meskipun tidak ada rukuk maupun sujud, sholat jenazah menyolati mayat itu juga dinamakan sholat. Ketika termasuk sholat, maka ya disyaratkan syarat-syarat yang ada dalam sholat. Wa yushtaratu lan den syaratake aidon halih podo as-sholah, aidon halih podo syurutus sholah, atau aidon halih podo sholat. Disyaratake apa taqaddumu ghusril mayyiti, dhisikake ngedusi mayit. Apa taqaddumu ghusril mayyiti, dhisikake ngedusi mayit. Au tayammumihi utawa nayamumi mayit bisyartihi kelawan syarate tayammum. La takfinihi ora kok ngafani mayit. La takfinihi ora kok ngafani mayit. Lakin tukurah tetapi ini den makruhake apa as-sholatu nyolati. Lakin tukurah tetapi ini den makruhake apa as-sholatu nyolati alaihi ing atase mayit. Alaihi ing atase mayit disolati qabla takfini ing dalem sadurunge ngafani mayit. Qabla takfini ing dalem sadurunge ngafani. Disyaratkan juga harus mendahulukan memandikan mayit terlebih dahulu, baru kemudian bisa disolati. Atau kalau mayitnya tidak bisa dimandikan, ya penggantinya berupa tayamum dengan syarat-syaratnya. Maka harus ditayamumi terlebih dahulu baru bisa disolati. Ya syaratnya misalkan mayitnya kalau dimandikan itu nanti protol atau tidak ada air. Nah, itu sudah termasuk syarat dia bisa mengganti mandinya dengan tayamum. Cuman ketika masalah mengkafani mayit itu boleh-boleh saja sholat dikerjakan sebelum mayit itu dikafani. Cuman hal seperti itu dihukumi makruh. Mensolati mayit sebelum dikafani, meskipun itu sah-sah saja sholatnya, tapi hukumnya makruh. Wa yusolli lan den sholati jawazan kelawan menang sapa man mayit yakti kang bakal teko apa man sapa man wong to mayit yakti kang bakal teko sapa man nyolatine mangalal ghaibi ing atase mayit kang ghaib. Oh ngene wae, man aja mayit. Wa yusallan lan nyolati jawazan kelawan menang nyolati sapa man wong yati kang bakal diterangkan sapa man yati kang bakal diterangkan nanti sapa man. Dia mensolati alal ghaibi ing atase mayit kang ghaib, mayit yang tidak ada, yang tidak hadir. Ghaib memang an imaratil baladi andoh saking keramaiane kota. An imaratil baladi andoh saking keramaiane kota ausuriha utawa batese balad. Ausuriha utawa batese balad. Posisi mayit yang gaib itu di luar kota, di luar batas kotanya. Wa alal madfuni, misalkan mayatnya di Ponorogo, yang menyolat itu ada di Madiun. Wa alal madfuni lan ing atase mayat kang mus den pendem, dipendem fil baladi ing dalam jerone kota, masih dalam kota. Jadi boleh mayat yang gaib itu gaib dari kota, artinya tidak satu kota dengan orang yang menyolati, itu boleh salat gaib. Kalau masih dalam satu kota tidak boleh disolati gaib. Kalau mayat yang sudah
dikuburkan, sudah dimakamkan, itu boleh meskipun di dalam kota, boleh sholat gaib. Alasannya lima krono hadis soha kang wasoha apa mah anahu ing saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sholat nyolati sinten Kanjeng Nabi alan najasi ing atase wong najasi alan najasi ing atase wong najasi beliau mensolati bil Madinati ing dalam kota Madinah bil Madinati ing dalam kota Madinah saat menyolatinya yauma mautihi ing dalam dinone matine Najasi mati bil Habasyah ing dalam tanah Habasyah bil Habasyah ing dalam tanah Habasyah fa kharaja nulimiyas sinten Kanjeng Nabi fa kharaja nulimiyas sinten Kanjeng Nabi bihim kelawan sahabat bihim kelawan sahabat miyas ilas bihim sertane sahabat bisa bihim sertane sahabat ilal musalla maring panggonan salat innal musalla maring panggonan salat wasofa lan barisake sinten Kanjeng Nabi bihim kelawan sahabat atau bihim ing sahabat wa kabbara lan takbir sinten Kanjeng Nabi arba'at takbiratin kelawan papat pira-pira takbiran arba'at takbiratin kelawan papat pira-pira takbiran. Ini hadisnya riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim dari sahabat Jabir bin Abdullah. Kalau beliau pernah sendiri menyaksikan Nabi mensolati jenazah atau mensolati mayit, yaitu orang Najasi di kota Madinah, yang orang tersebut meninggal di daerah Habasyah, jadi di luar kota Madinah. Itu menunjukkan sholat gaibnya Nabi untuk mayit yang ada di luar kota. Dan beliau membuat shaf para sahabat itu 2 shaf, terus kemudian beliau menjadi imam dan takbirnya 4 kali. Wadzalika utai mengkono soha annahu sallallahu alaihi wasallam sholat ala Najasi ila akhirih iku fi Rajab tetep ing dalem wulan Rajab sanatatis ing dalem taun 9 Hijriah sanatatis ing dalem taun 9 Hijriah. Kejadian ini terjadi pada bulan Rajab tahun 9 Hijriah. Wa anna lan saat temene Kanjeng Nabi wa dzalika ta mengkono lima soha annahu sallallahu alaihi wasallam kuito fi Rajab ing dalam bulan Rajab sanatatis ing dalam tahun 9 wa anna lan sak temene Kanjeng Nabi. Ini masih gandeng sama mana ini? Ya sudah. Wa dzalika ta mengkono 5 soha sampai arba'at takbiratin tuh salat di mensolati orang Najasi tadi itu terjadi pada bulan Rajab tahun 9 Hijriah. Terus ada hadis lain wa anna lan saat temene Kanjeng Nabi iku salat sinten Kanjeng Nabi anal kubri ing atase kubur anal kubri ing atase kubur. Nabi mensolati jenazah di atas kuburnya. Wa inna ma yusolli yang pastine nyolati alaman ing atase mayit dzukira kang den tutur sapa man iku mayit yang gaib nyolati sapa man wong kana kang ana sapa man iku min ahli fardhi sholati tetap setengah sangking ahline fardune salat iku tetap setengah sangking ahline fardu salat fardu nyolati atau fardu salat alai ing atase mayit ahlinya tadi yaumal mauti ing dalam dinane mati ai waktahu tegese ing dalam waktune maut.
Jadi yang diperbolehkan mengadakan sholat gaib itu hanyalah orang-orang yang berkewajiban sholat saat mayat tersebut meninggal. Berarti kalau misalkan anak belum balik, hari ini dia belum balik, hari ini itu kakeknya meninggal, terus setelah dikuburkan setahun kemudian dia sudah balik, dia mau mensolati gaib kakeknya yang dulu meninggal, itu nggak boleh, karena pada saat kakeknya meninggal dia masih belum balik, karena pas waktu kakeknya meninggal dia belum termasuk seorang yang ahli mensolati mayit, dalam artian dia tidak berkewajiban untuk mensolati, nggak kena hukum fardu kifayah mensolati mayit. Kalau misalkan pas waktu dulunya kakeknya meninggal dia sudah balik, itu sudah ahli, berarti sudah termasuk orang yang dikhitobi. Maka setahun kemudian kalau dia pengen mensolati, nggak apa-apa, boleh-boleh saja. Alasannya yang diperbolehkan hanya orang-orang yang berkewajiban pada saat mayat meninggal, li'anna ghairahu krana sak temene sakliyane man kana min ahli fardis sholati alaihi yaumal mauti, li'anna ghairu krana sak temene liyane man kana min ahli fardis sholati alaihi yaumal mauti iku mutanafilun wong kang agawe salat sunnah, wong kang lakoni to wong kang agawe salat sunnah. Ketika memang itu belum, ketika ada seseorang kok nanti tidak kewajiban salat fardu, anak kecil misalkan belum wajib sholat maktubah, dia tetap mengerjakan sholat karena dia anak yang baik, anak yang patuh kepada orang tuanya, maka nanti dia sholat yang dia kerjakan jatuhnya ke derajat sunnah. Nah kalau permasalahan di sini, okay, permasalahan di sini ketika dihubungkan dengan berubahnya sholat fardu ke sholat sunnah gara-gara yang mengerjakan itu belum ahli, belum terkhitobi, lah tidak berlaku pada sholat jenazah. Soalnya jelas sholat jenazah itu nggak ada yang namanya sholat sunnah, adanya fardu kifayah tok. Kalau sholat selain jenazah ada yang sunnah, ada yang fardu. Wala yatanaffalulan ora ono kesunahan dan ora ono kesunahan. Si wahadhi utawi kila sholatul mayyit ngene wae. Li anna ghairahu karena saat temene sak liyane man kana min ahlil fardi iku mutanafilun wong kang lakoni salat sunnah. Lawadi utawi kila salatul mayyit utawa as-shalatu alal mayyit mensolati jenazah iku layatanafalu ora ana kesunahan, iku layatanafalu ora ana kesunahan apa biha kelawan sholat mayit. Iku layu tanafalu ya majhul. Iku layu tanafalu ora ono kesunahan apa biha kelawan sholat mayit. Jadi ketika seseorang itu belum ahli, belum berkewajiban mengerjakan sholat fardu, kok nanti dia tetap mengerjakan, maka sholatnya jatuh ke berupa sholat sunnah. Tuh. Lah kalau nanti orang yang belum ahli, belum waktunya mensolati jenazah, kok dia tetap melaksanakan, itu kalau dikaitkan dengan keterangan sebelumnya itu nanti jatuhnya ke sholat sunnah. Lah padahal di sholat jenazah ini tidak ada yang namanya sunnah, adanya fardu kifayah tok. Jika seperti itu, fatantani mongko kacegah apa sholatu alal mayyit, kacegah anal kafiri ing atase wong kafir, wal haid lan wong haid karo kafir mang waktal mauti ing dalam waktune mati, waktal mauti ing dalam waktune mati. Terus selain itu wa alaman lan ing atase wong balagha kang balek sapa man, anak kecil balek, au afa kau to sadar waras sapa man, gila pada saat mayat meninggal dia gila, terus setelah mayat itu dikuburkan dia sembuh gilanya.
sadar ba'da ing dalem sawise maut, wa qabla ghusl ing dalem sadurunge aduse mayit, lan ing dalem sadurunge ngedusi mayit, lan ing dalem sadurunge ngedusi mayit, maka tidak diperbolehkan dia. Kan nanti sunnah, tidak ada kesunahan dalam sholat jenazah, yang ada hanya fardu kifayah. Kalau enggak ahli berarti enggak boleh mengerjakan sholat. Kalau dia ahli boleh mengerjakan sholat, tapi kalau nanti enggak ada orang maka semuanya wajib. La alan nabi ora kok nyolati ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala tajuzu mongko ora ana apa salatu nyolati ala qabri ing atase kuburane Kanjeng Nabi. Kasairi kuburi ambiyai kaya sekabehane pira-pira kubure nabi-nabi. Alaihi muga iku tetep ing atase ambiya as-shalatu ta rahmat takdime Gusti Allah. Wassalam dan rahmat keselamatannya Gusti Allah. Tidak boleh mensolati gaib atau sholat gaib di atas kuburnya Nabi, karena alasannya nanti ada alasannya. Dan juga tidak kok Nabi kita saja, nabi-nabi yang lainnya, semua nabi itu nggak boleh di seorang yang hidup pada saat ini mensolati gaib Nabi yang meninggal di atas kuburnya, karena alasannya lila'nihi, karena ngelaknate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau melaknat al Yahuda ing wong Yahudi, wan Nasron ing Nasrani, wan Nasron wong Nasrani dilaknat gara-gara litikhadihim, karena ndadekake Yahuda wan Nasara, litikhadihim karena ndadekake al Yahudi wan Nasara, ndadekake kubur ambiyai ing pira-pira kuburane nabi-nabine Nasara lan Yahudi, didadekake masjid ing pira-pira masjid, karena menjadikan kubur-kubur nabi mereka dijadikan sebuah masjid. Wali anna lan krana sak temene kita iku lam nakun ora ana sapa kita, ora ana iku alan ahli fardi maring kefarduan, waktu mautihim ing dalam waktu sedane ambiya, waktu mautihim ing dalam waktu sedane ambiya. Karena pas waktu dulu Nabi itu meninggal, kita belum ada, belum dilahirkan, berarti tidak ahli. Kalau enggak ahli, enggak boleh salatul gaib. Yang boleh itu adalah orang yang ahli, yang sudah balik, yang tidak gila, yang sudah Islam dan suci dari haid dan nifas. Ketika mayat meninggal, nanti dia boleh mensolati gaib kapan-kapan. Wa aulan nasi utai luweh utama-utamane menungso bisolati kelawan nyolati alaihi ing atase mayit, ayun mayit tegese wong mati, iku asobatuhu pira-pira waris asobahe mayit. Iku asobatuhu pira-pira waris asobahe mayit. Alasannya apa? Li annahum krana sak temene asobah iku akrabu luweh parek, wa asfaq lan luweh welas. Bapaknya, mbahnya laki-laki, anak laki-lakinya, terus cucu laki-laki dari anak laki-laki, itu adalah waris asobah semuanya. Itu yang lebih utama karena lebih dekat dan lebih belas kasihan. Ketika itu lebih dekat dan lebih berbelas kasihan, lebih sayang, fayakunu mulo ono apa doa'uhum, dongane asobah iku akroba luweh parek dan ijabati maring den sembadani. Iku akroba luweh parek dan ijabati maring den sembadani. Ketika itu lebih dekat kekerabatannya, lebih pelas, lebih sayang, itu nanti doanya mendekati atau doanya lebih mungkin untuk dijabai. Kemungkinan besar dijabai daripada kerabat yang tidak asobah, karena kurangnya belas kasihan. Jadi inti dari mensolati jenazah itu adalah mendoakan mayit. Lah doa yang paling ikhlas, yang paling sungguh-sungguh, yang paling
paling menyentuh karena dia secara ikhlas mendoakannya, itu adalah yang lebih mungkin untuk diijabahi, tidak karena hal-hal yang lainnya dia berdoa, memang karena murni sebagai kerabat dekatnya mayit dan merasa kasihan, merasa orang yang bisa membantu, yang paling bisa membantu karena mengetahui segala kekurangan maupun kelebihan pada diri mayit. Wa yuqaddamu lan den dhisikake minhum sangking asobah didhisikake sapa akrabu asobah kang luwih parek, asobah kang paling parek, fal akrabu nuli luwih parek kal abdi kaya dene bapak, summa abihi nuli bapake bapak, kakek dari bapak berarti. Wa inala hale sanajan to sak pendhuwur sapa abihi, buyutnya bapak yang laki-laki, atau buyutnya mbah dari bapak yang laki-laki, atau buyutnya buyut dari bapak yang laki-laki, terus sampai ke atas kalau masih hidup. Di anal usula krono sak temene apa? Krono sak temene dulur sak pendhuwur, bapak, kakek, buyut yang laki-laki dari bapak terus ke atas yang laki-laki semua itu loh, jalur nasab yang laki-laki iku asfaku luweh welas sapa usul. Summal ibnu, setelah mbahnya nggak ada, terus mbahnya nggak ada, terus nggak ada berarti baru anaknya. Pokoknya bapak ke atas dulu yang laki-laki, terus kalau nggak ada sudah maka nanti anaknya. Summal ibnu nuli anak lanang, summa ibnuhu nuli putu lanang sangka anak lanang, terus bariku anake putu lanang sangka anak lanang, terus putu lanang sangka putu lanang anak lanang, wes terus terus pokoknya. Wa insafula halisana janto sak pengisor sapa ibnuhu. Summal akhu nuli dulur lanang, asyak itu kang kandung itu artinya bapak dan ibunya sama dengan mayit, adiknya mayit yang laki-laki, kakaknya mayit yang laki-laki, itu namanya adalah akhun syakik, bapak dan ibunya sama. Summa li abin nuli akhun li ab, saudara laki-laki cuman beda ibu. Summal ibnul akhi nuli anak lanange dulur lanang, asyaki kang kandung atau kang kantet bahasane biyen, kang kandung. Kemudian anak dari adik laki-laki atau anak dari kakak yang laki-laki. Setelah itu nggak ada summa ibnul akhi nuli anak lanange dulur lanang, li abin keduene bapak, anak laki-laki dari adik laki-laki atau kakak laki-laki yang sebapak cuman beda ibu. Kalau nggak ada semuanya summa amun, baru kemudian paman. Summa amun nuli paman itu itu adalah saudara laki-lakinya bapak, saudara kandung laki-lakinya bapak, itu am. Summa ibnu amin nuli anak lanange paman, berarti sepupu yang laki-laki. Kadzalika kayak mengkono summa am, kadzalika kayak mengkono syakik, kemudian liab. Jadi anak laki-laki dari paman yang satu ayah dan ibu dengan bapak, terus kemudian setelah itu nggak ada anak laki-laki dari paman yang tunggal bapak dengan bapaknya mayit. Wahalan eling-eling kaza kaya mengkene sak banjure, maka didahulukan paman yang tunggal bapak dan ibu, paman yang bapak dan ibunya sama dengan ayahnya mayit.
terus baru kemudian paman yang sebapak dengan bapaknya mayit, baru kemudian anaknya paman yang sekandung dengan bapaknya mayit, baru kemudian kalau nggak ada anaknya paman yang seayah dengan bapaknya mayit. Kalau nggak ada lagi baru pamannya bapak. Pamannya bapak berarti piye? Berarti pamannya bapak itu berarti siapa? Pamannya bapak berarti mbah. Mbah duwe ora. Pamane bapak. Bapak duwe paman, kowe nyeluk mesti mbah paman kuwi. Nah, iku berarti adik atau kakak laki-lakinya mbah. Mbah yang laki-laki dari bapak. Kemudian setelah itu pamannya mbahmu duwe paman. Jadi mbahmu kuwi duwe bapak ya ta. Bapak mbahmu kuwi mang kuwi duwe anak lanang adik karo kakak lanang. Lah kuwi mbok jeneng mbah apa enak nyeluk kowe? Walau cetama lamun to lah kan wis meninggal, Pak. Besok nang surga ketemu piye? Aku iku pamane mbahmu lanang teko bapakmu le. Terus sek nyeluk piye? Walau cetama lamun to dadi kumpul. Sapa ibna Amin, anak lanang lorone paman. Paman tuh punya 2 anak, ya. Paman yang dari bapak loh, adik atau kakaknya bapak yang laki-laki tuh punya 2 anak. Adanya itu yang paling dekat. Yang anaknya enggak ada, mbahnya, bapaknya enggak ada. Terus adanya nyitok. Aduma kamu tahu salah sijine ibna Amin, iku akhun dulur lanang li umin keduene ibu. Jadi yang satu anaknya paman itu adalah saudara laki-lakinya mayit yang seibu. Jadi ibunya ini nikah dengan pamannya. Ceritanya ibunya mayit itu nikah dengan pamannya. Nah setelah nikah dengan pamannya itu memiliki anak. Lah anaknya adalah akhun lium. Di sisi lain itu adalah anaknya paman. Di sisi lain adalah akhun lium. Jadi paman sudah punya anak. Terus istrinya paman meninggal. Nah setelah itu ibunya mayit yang janda itu menikah dengan pamannya yang punya 1 orang anak. Jadi jadi pas menikahnya dulu itu ibunya dia punya anak dia mayit, calon mayit itu menikah dengan paman sudah punya 1 orang anak. Ibunya dan paman menikah akhirnya punya anak 1. Nah anaknya nanti dikatakan adalah memang anaknya paman tapi adalah saudara seibu. Nah kalau nanti 2 orang anak laki-laki paman, yang satunya adalah beda ibu, yang satunya seibu dengan mayit, maka itu lebih didahulukan. Kuddima mongko den dhisikake sapa akhun lium. Kuddima mongko den dhisikake sapa akhun lium. Alasane litarajuhi krana dadi unggule akhun lium, dadi dominane akhun lium bi qarabatil ummi kelawan kekerabatane ibu. Wa ilam yakun senajan ta ora ana laha keduwene apa dakhalun manjing guna ing dalem mengkene ngimami pira-pira wong lanang, guna ing dalem mengkene dadi imame pira-pira wong lanang, guna ing dalem mengkene dadi imame pira-pira wong lanang. Meskipun itu hanya sebatas saudara seibu dan yang namanya perempuan itu tidak boleh menjadi imamnya para laki-laki, ya meskipun seperti itu tetap didahulukan akhun lium. Kalau nanti nggak ada orang laki-laki maka itu yang didahulukan. Permasalahan ibu itu loh, kan ibu kan kok ini kan saudara seibu lah, ibu kan perempuan, ini masalah jadi imam lah, perempuan tuh nggak boleh jadi imamnya orang laki-laki. Kok kenapa dijadikan pertimbangan dan dia lebih diunggulkan gara-gara saudara seibu? Yang namanya ibu kan nggak boleh, yang namanya ibu kan perempuan, nggak boleh jadi imamnya laki-laki. Sementara sholat jenazah ini kan banyak orang laki-laki juga ada, malah baiknya itu laki-laki, perempuan nggak usah.
Ya nanti barangkali ketika nggak ada orang laki-laki, yang ada perempuan semuanya, ya maka lebih didahulukan ini. Tsumma zaul arhami nuli wong kang duweni pira-pira wetengan utawa tsumma zaul arhami nuli ngene wae pira-pira famili wae makna murad. Tsumma zaul arhami nuli pira-pira famili, nuli pira-pira famili. Al aqrabu kang saudara sekandung, artinya sedarah lah. Al aqrabu kang paling parek, fal aqrabu nuli rodok parek. Al aqrabu kang paling parek, fal aqrabu nuli rodok parek. Payu qadamu mongko den dhisikake sapa abul ummi bapak ibu. Setelah itu summa banul banati nuli anak lanangi pira-pira anak wadon. Nuli anak lanangi pira-pira anak wadon. Alama berdasarkan keterangan fit dzakhairi kang tetap ing dalam kitab dzakhair. Setelah waris asobahnya, baru kemudian adalah saudara yang sedarah dengan mayit. Misalkan siapa? Bapaknya ibu. Itu kan di mayit itu mengalir darahnya bapaknya ibu. Bapaknya punya anak ibunya, ibunya punya anak dia, kan masih ada hubungan darah. Itu namanya adalah saudara yang mahram. Summa banul banati, anak laki-laki dari anak perempuan, berarti cucu laki-laki dari anak perempuannya mayit. Itu masih ada darah yang mengalir di situ. Darahnya mayit itu mengalir kepada anak perempuannya, terus turun kepada anak laki-lakinya anak perempuan. Jadi cucu laki-lakinya masih ada hubungan darah. Itu namanya dzawul arham. Meskipun bukan waris asobah tapi dzawul arham. Berdasarkan keterangan dalam kitab dzakhair. Setelah itu enggak ada tsummal akhu nuli dulur lanang lil ummi kedua ibu. Tunggal ibu, lil ummi tunggal ibu. Saudara laki-laki yang seibu. Tsummal khalu nuli paman saking ibu. Kalau am paman dari bapak, kalau khol paman dari ibu. Tsummal khol nuli paman saking ibu. Tsummal ammu nuli paman dari ayah lil ummi keduanya ibu atau tunggal ibu, paman dari ayah. Jadi saudaranya laki-laki atau kakak atau adik laki-lakinya ayah yang satu ibu, tapi beda bapak. Dulu pernah mungkin bapaknya bapak berarti ya. Bapaknya bapak itu meninggal, terus ibunya bapak itu menikah dengan orang lain, punya anak. Lah, namanya adalah amlil lil Wala hak kolan ora ono hak iku maujud, tidak berhak artinya. Guna yang dalam mengkene imamah utawa ojo. Guna yang dalam mengkene as-sholatu 'alal mayyiti. Guna yang dalam mengkene as-sholatu 'alal mayyiti. Artinya menjadi imam lil wali keduanya penguasa. Lil wali keduanya penguasa. Wala li imamil masjid ora keduanya imam masjid. Meskipun imam masjid, meskipun penguasa, itu tidak lebih berhak daripada kerabatnya mayit untuk menjadi pemimpin sholat mayit. Wa kadang kaya mengkon-mengkon la haqqa hunanil wali wala li imamil masjid. La haqqa ora ana hak iku maujud li zaujati keduwene, li zauji keduwene bojo lanang, awi sayyidi utawa majikan. Inu wujida lamun den temu sapa ahadun wong suci minal aqaribi saking pira-pira kerabate amat utawa kerabate zaujah. Kerabate amat atau kerabate zaujah. Jadi ketika masih ada kerabat itu imam masjid tidak boleh maju jadi imam, didahulukan. Nggak boleh juga buat wali. Sama halnya dengan seorang istri ketika meninggal itu suaminya belakangan, lebih didahulukan kerabatnya istri daripada sang suami. Sama ketika ada budak itu mati, yang lebih utama itu adalah kerabatnya, sayyidnya belakangan. Baru kalau nggak ada kerabat-kerabatnya maka boleh maju sayyid, terus kemudian zautnya boleh maju. Wa ilan lamun ta ora kuwi mang apa iku
ora wujida ahadun minal aqaribi, lamun ta ora wujida wahidun wujida ahadun minal aqaribi kudima mongko den dhisikake sapa zaud utawa sayyid, kudima mongko den dhisikake sapa zat utawa sayyid didhisikake alal ajani ing atase pira-pira wong liya, alal ajani ing atase pira-pira wong liya. Wala li mar'atin lan ora ana hak keduwene wong wadon ama zakarin sertane wong lanang. Ketika masih ada orang laki-laki, orang perempuan tidak berhak didahulukan menjadi pemimpin sholat jenazah atau mensolati jenazah lah, mensolati jenazah, nggak ada hak bagi dia. Wa illa munto ora ma'adzakarin, yang hanya ada perempuan-perempuan tok, yakut dimat mongko den dhisikake sapa imro'ah, cuman bitarti bidzikri kelawan runtutane nutur atau runtutane keterangan utawa nutur asa biki kang wis dhisik apa adzikri atau apa tartib. Ya berarti ibunya mayat terlebih dahulu, kalau nggak ada baru neneknya, kalau nggak ada nenek sudah meninggal nggak ada lagi maka anak perempuannya, terus anak perempuannya anak perempuan, seterusnya, karena nggak ada yang laki-laki semuanya. Nanti orang laki-laki nih merantau mungkin berdoa. Wala liqatilin lan ora keduwene wong kang mateni, tidak ada hak sama sekali bagi si pembunuh mayit. Wa aduwin lan musuh, wa nahwi sabiyin lan sepadane bocah cilik. Nah kecil tunggak didahulukan untuk mensolati jenazah, nggak ada hak sama sekali untuk mensolati. Musuhnya nggak ada hak, pembunuhnya mayit pengen meminta maaf mau ke sholat, nggak ada hak bagi dirinya. Walau istala lamun to dadi padha, lamun to padha sapa isnani wong loro padha fi darajatin ing dalam derajate. Yo misalkan seperti dua saudara kandung laki-laki, kakak dan adik, ini yang mana ini yang didahulukan, sama kan? Terus kedua anaknya yang laki-laki itu sama kan derajatnya. Yo dima mongko den dhisikake sapa al-adlu ing atau wong kang adil, sapa al-adlu wong kang adil, sapa al-adlu ingkang adil. Yang tidaknya paling adil. Dua anak ini yang adil yang mana? Dua saudaranya mayit yang paling adil yang mana? Itu yang didahulukan. Al-asanu kang luwih tuwa, setelah itu yang lebih tua, lebih dahulu lah fil islami ing dalam islami. Didhisakake ala afqaha ing atase wong kang luwih alim fikih minhu tinimbang saking adil. Meskipun yang satunya itu lebih tahu tentang fikih, yang satu baru Islamnya, tapi berhubung dia itu adil maka didahulukan. Berhubung dia itu lebih dahulu Islamnya, didahulukan. Jadi afqah itu kalau di bab sholat biasa itu didahulukan daripada yang lebih tua, lebih dulu Islamnya, daripada yang adil. Cuman ketika masalah di sini sholat jenazah, maka yang lebih tahu fikih diakhirkan, lebih diprioritaskan orang yang adil dulu di antara dua anak yang ada ketika dibandingkan, atau yang lebih tua terlebih dahulu daripada yang lebih tahu fikih. Ketika itu derajatnya sama, dua orang laki-laki anaknya, dua orang laki-laki saudaranya. Bi khilafi maklan bedani keterangan marra kang wis kliwat apa mah keliwat visa iris sholawat ing dalam sekabehane pira-pira salat. Alasane li'annal gharadu karena sak temene sejo guna ing dalam mengkene salat alal mayit, guna ing dalam mengkene as-shalatu alal mayit. Tujuannya itu di sini adalah iku doa ndongaake mayit, iku doa ndonga atau ndongaake maring mayit tujuane. Lawa doaul asan ni utawi dongane wong kang luwih tuwa iku aqrabu luwih parek inal ijabah maring kaijabahi.
Fayuqaddam lan den dhisike sapa adil wong adil. Orang yang adil didahulukan. Al-hurru kang merdeka. Terus al-abadu ya, al-abadu kang luwih adoh. Al-abadu kang luwih adoh didhisikake alal kini ing atase budak al-aqrabi kang luwih parek. Saudara yang dekat, kerabat yang paling dekat tuh budak semuanya. Sementara saudara atau kerabat yang jauh itu merdeka, maka lebih didahulukan yang saudara jauh yang sudah merdeka daripada yang budak. Karena sifat budaknya itu mengurangi keunggulan kerabat yang paling dekat bagi dirinya. Mestinya kan yang paling dekat yang didahulukan kerabatnya. Berhubung dia budak, maka turun derajatnya. Ada sifat budak itu. Wal afqahilan ma'tuf dengan akrobi. Wal afqahilan luweh ngerti fikih. Meskipun lebih tahu fikih budak tadi. Pokoknya kalau budak itu diakhirkan. Entah dia paling dekat kekerabatannya dengan mayit, wal afqahilan dan lebih tahu fikih, wal asanilan luweh tuwa. Alasan li anna krana sak temene al adalu al hurru iku aliyaku ingkang luweh patut kang luweh pantes bil imamati kelawan dadi imam, bil imamati kelawan ngimami atau dadi imam. Li annaha krana sak temene imamah iku wilayatun kekuasaan. Maka kekuasaan yang paling sempurna itu adalah bagi orang yang merdeka. La fa inistawau mongko lamun to padha kabeh sapa wong fi jami ima ing dalem sakabehane perkara dzikira kang den tutur apa ma wa ghailan sakliyane ma contone kana dhafati saubi kaya dene resike klambi wal badani lan badan padha kabeh padha-padha resike padha-padha apa sering aduse yoan padha-padha saudara laki-lakine ya padha-padha adile padha-padha luwih tuwane. Maka bagaimana? Terus watasyahu lan padha royoan sapa wong akeh utawa kaum dan mereka saling berebut aku sing aku royoan. Kudima mongko den dhisikake, maka kudima mongko den dhisikake sapa wahidun salah seorang wong suwiji, sapa wahidun wong suwiji didahulukan bi Qur'atin sebab den undi, sebab undian. Diundi dulu. Ya wis nang digawe undian sik, terus metu. Walau asran lamun ta aweh wasiat, sapa al mayyitu mayyit. Wasiat bi sholati kelawan salat. Diwehne li ghairil muqaddami maring saliyane wong kang den dahulukan, wong kang den dhisikake. Aku nek mati sing imame ku iki salate, imam masjid iki. Mergo koncoku pelek kuwi, koncoku akrab misalkan. Ya tidak bisa. Meskipun lebih soli, tetap yang didahulukan adalah kerabat yang paling dekat, terutama waris asobahnya, anaknya atau bapaknya. Wa in kana halasan ajan ta ana sapa ghairul muqaddam, ana iku solihan patut atau soli, iku solihan patut atau soli. Ya ketika ada wasiat dari mayat seperti itu ya lago mongko nganggur apa wasiat, lago mongko nganggur apa wasiat. Maka mungkote di awal apa wasiatnya. Di anna krana saat temene sholatul mayyit iku hakul qaribi, hae kerabat. Kal irsi kaya dene permasalahan maris. Tidak bisa aku nek mati bondoku kabeh tak sedekahne, tak kekne ning gone kono kabeh misalnya. Yang ahli warisnya enggak dapat apa-apa. Kuwi kudune yo sebelum dia meninggal dihabiskan semua hartanya, diberikan kepada siapapun, terus waktu dia mau meninggal sudah enggak punya apa-apa. Itu baru enggak apa-apa. Kalau pengen anaknya enggak berebut terhadap harta warisan. Solusinya ya sebelum dia meninggal itu sudah disedekahkan semuanya.
Lah baru setelah dia meninggal dalam keadaan tidak bawa apa-apa. Kalau wasiatnya sebelum meninggal masih punya harta banyak, nanti kalau sudah meninggal harta saya akan berikan kepada ini semuanya, bukan ahli warisnya, maka ya batal. Wala nganggur, wala yughsal ora kena dentusi sapa syahidu wong kang mati syahid, walau haidan senajan ta iku wong kang nyandang haid, senajan ta iku wong kang nyandang haid, masalan kelawan umpamane. Misalkan ada pasukan perang perempuan, kebetulan haid, dia juga ikut perang karena semangatnya membela agamanya Allah, gugur dia di medan pertempuran, syahid berarti ya nanti nggak dimandikan. Wala yusalla lan ora kena den salati sapa alaihi ing atase syahid, ora oleh manggui ayah rumu tegese haram apa ghusluhu ngedusi syahid, wassalatu lan nyolati alaihi ing atase syahid, tidak boleh disolati mau dimandikan. 5 krono hadis soha kamu sohe apa ma ana saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku umira den perintah sinten Kanjeng Nabi, iku umira den perintah sinten Kanjeng Nabi fi qatla Uhudin ing dalem pira-pira wong kang den pateni ing dalem perang Uhud, ing dalem pira-pira wong kang den pateni pada saat perang Uhud, ing dalem pira-pira kang den pateni waktu perang Uhud. Nah, diperintahkan untuk bidafnihim kelawan mendem qatla Uhudin, dipendem bihim sertane pira-pira kelambine to pakaiane qatla Uhudin. Walam yughsilhuma lan ora den dusi sapa wala yughsilhum lan boten memandikan sinten Kanjeng Nabi hum ing qatla Uhudin, walam yughsil boten memandikan sinten Kanjeng Nabi hum ing qatla Uhudin, walam yusolli lan boten nyolati sinten Kanjeng Nabi alaihim ing atase qatla Uhudin. Hadis ini sahih dari sahabat Jabir bin Abdullah lagi radhiyallahu anhuma. Terus ini hadis ada dalam kitab Sahih Bukhari. Wa hikmatu dzalika, kenapa kok enggak dimandikan, enggak disolati, padahal dia haid masih menyandang hadas besar, kok enggak dimandikan, kenapa? Wa hikmatu dzalika, hikmah mengkono-mengkono la yughassalu asy-syahidu wa la yusalla alaihi, utai hikmah iku ibqa athari syahadati, netepake labete persaksian utawa seksi, netepake labete persaksian alaihi ing atase syuhada, alaihi atas syuhada, karena darah dan pakaian-pakaian yang dikenakan itu sebagai saksi dia syahid di jalan Allah. Wa ta'dhimu lan ngegungake, dan juga alasannya mengagungkan lahum keduwene syuhada. Alasannya apa diagungkan? Mereka enggak butuh bistighnaim kelawan ora butuhe syuhada, ora butuh an doa ghairihim saking dongane sakliyane syuhada, dan dijamin masuk surga oleh Allah. Wa huwa utawi syahid ay asyhadu tegese wong kang mati syahid iku alladzi wong ojo wa utawi syahid ay asyhadu tegese wong mati syahid alladzi rupane syahid la yughsalu kang ora den dusi sapa alladzi wala yusolan ora den salati sapa alai ing atase alladzi, utawi syahid iku man wong mata kang gugur sapa man fi kitalil kufari ing dalem merangi wong-wong kafir, ing dalem merangi wong-wong kafir, au kafirin utawa kafir wahidin kang siji, au kafirin utawa wong kafir wahidin kang siji, atau melawan satu orang kafir harbi, kafir yang musuhi Islam. Walam ya bakalan orang tetap fihi ing dalem man apa hayatun urip mustaqirratun kang
tetep kang den tetepake apa hayat. Tidak ada hayatul mustaqirah, nggak ada tanda-tanda kehidupan. Kalau masih ada nafasnya berarti ada hayatul mustaqirahnya. Ini nggak ada sama sekali, sudah ditemukan dalam keadaan tidak bernyawa. Orang duwene mati nemang bisa babi kelawan sebab kita lil kufar. Misalkan walau birom hidabatin sanajan to kelawan balange dabah lana maring kita aulahum utawa maring kufar au silahihi utawa pedange man au silahi muslimin utawa pedange wong Islam akhara kang meneh kotoan halih ruput. Misalkan terbunuh dengan pedangnya sendiri karena saat melawan orang kafir dia terbunuh, atau kena tebasan pedang saudaranya yang se-Islam pada saat peperangan melawan orang kafir, itu juga dikatakan syahid. Atau jatuh dari kendaraannya, naik kudanya kesandung, dia jatuh meninggal, maka syahid dia, meskipun bukan dibunuh oleh orang kafir, karena jatuhnya pada saat perang melawan orang kafir. Atau dia jatuh belum meninggal terus keinjak-injak kudanya orang kafir, maka nanti syahid dia. Autaradda wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim.